CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. June 29, zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlat khawhmi kan rak chim lai. Sac ralkap hriamngan in Chinmi kum 12 hrawng ngakchia an nunnak a liam. A nu le a naupa zong hliam fak ngai in an tuar. Chin ramkulh Mindat peng ah nihin June 29 zinglei ah sac ralkap le CDF Mindat kahdohnak a chuak i sac ralkap nih hriamngan kahnak in kum 12 hrawng ngakchia pakhat a nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Mindat peng number 4 Madat khuachung ah sac ralkap battalion 274 nih nihin June 29 zinglei ah hriamngan in an kah tuk caah Madat khuami kum 12 hrawng ngakchia cu hriamngan kuan nih a khen caah a nunnak liam tiah theih a si. A thimi ngakchia a nu le a naupa kum hra hrawng cu a luancia June 23 ah hriamngan kuan in an rak i hliam cang. A nu cu a lu ah ai hliam i a hma fak ngai. A naupa cu a ke pakhat a bul. Nihin ah hriamngan kuan nih a khen ṭhan hna i kum 12 hrawng ngakchia cu a nunnak liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Mindat khua umhmun khuarmi Battalion 274 nih Madat khua cu atu le tu hriamngan in an kah lengmang caah inn le lo tampi a rawk. Khuami hna zong a thimi le ai hliammi an um. Nihin June 29 zing sumlam 9 hrawng ah Magway ramṭhen Ṭhilim peng in Mindat lei ah a rak kaimi sac ralkap pawl cu CDF Mindat nih kan kah hna tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Kalaymyo in Chinram lei ah sac ralkap motor 24 an kai. Sac ralkap motor a nganmi 23 le a hmemi pakhat cu June 29 zinglei sumlam 11 hrawng ah Kalaymyo in Chinram lei ah an kai tiah Zalen nih a langhter. Motor tam deuh cu eidin an phorh i motor pali ah thing le rua pawl an phorh. A dang motor pathum ah sac ralkap pawl an um tiah theih a si. June 27 zinglei ah Kalaymyo in Chinram lei ah motor panga an kai i mah motor pawl cu atu tiang Kalay Falam lam cung i Zongkong khua ah an um rih ko tiah a langhter. Cun Mandalay in Kalay vanlawng ṭumnak ah ralkap vanlawng in thazaang a chap tiah theih a si. June 28 zong ah Kalay vanlawng ṭumnak ah ralkap vanlawng voihnih a ṭum cang i upa pawl an i cit lai tiah ruahdamh a simi vanlawng hmete pakhat zong a ṭum tiah theih a si. June 26, 27 le 29 zong ah sac ralkap helicopter cu Hakha khua LIB 266 ah voithum a ṭum i helicopter nih khua hel in aa chok lengmang tiah theih a si. Lapata mibawm chantu phu hruaitu cu sac nih thong kum hra an thlak. Pakho ramṭhen Tayawadi pengkomh Lapatang khua mibawm chantu phu hruaitu Win Min Su cu June 28 ah sac nih thong kum hra thlak ding in bia an khiahpiak tiah amah he naihniam mi sin in theih a si. Kan hnu kum October 31 ah Lapatang khuachung USDP zungtal in hmun tampi ah bomb puahnak kong he pehtlai in Win Min Su le mi pakhat cu PDF he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah taza an cuai hna i atu bantuk in thong kum hra thlak ding in bia an khiahpiak hi a si. Lapatan bomb puahnak he pehtlai in PDF he pehtlaihnak nan ngei ti ruangah an tlaih. Bomb puah ruangah an tlaihmi a si lo. Dalan nih a tlaihtermi hna a si tiah Win Min Su he naihniammi pakhat nih a chim. Win Min Su cu Lapatan khuachung ummi bawmchannak rian a ṭuanmi a si i a luancia kum 2021 June thla COVID a karh tuk lio ah sac nih zeihmanh bawmhnak pek a um lo nain thlahlawh loin mi bawmchannak rian a rak ṭuanmi a si tiah tualchungmi nih an chim. Sac nih uknak lak hnu in anmah a dotu paoh le PDF he pehtlaihnak a ngeimi paoh cu a fak bikmi dan an tat hna. AAPP nih a khawmsawmi cazin ning in sac ralkap nih an tlaihmi hna hi 11,000 leng an si cang. Cu chungah 1,200 leng hi bia an khiahpiak cang hna tiah an langhter. Tayachawng peng kahdohnak ah sac ralkap 14 an thi i PDF pahnih nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Tayachawng peng ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu hna cu June 24 in June 26 tiang pehzulh in an i kap i cu kahdohnak ahcun sac ralkap 14 an thi tiah Dawngmin hriamtlai phu nih an thanh. June 24 ah Kazi khua in Cophiu khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap 50 hrawng cu Cophiu khuapawng ah tualchung hriamtlai phu hna nih zinglei sumlam 11 le minute 15 ah an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pali an thi i pathum hliam an tuar tiah theih a si. Kaphnih kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pahnih nunnak a liam i pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. June 26 zinglei ah sac ralkap hna nih cun Cophiu khuami umnak inn pathum le facang chiahnak hmun pathum an khanghpiak hna hnu ah Sophia khua ah an kir ṭhan. Rallam a sialtu sac ralkap hna cu Sophia khua an kir lei lampi ah tualchung hriamtlai phu hna nih Kathiwa khua le Sophia khua karlak le Mushwe kung khua pawng ah an kah ṭhan hna caah ralkap pahra an thi ṭhan i pasarih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralkap a dotu phu hna cu Dawngmin hriamtlai phu, Dawei Southern Defense Force, People Defense Guerrilla Force, Fighting for Freedom Force le Dawei pengkomh tualchung hriamtlai phu fonh hna an si tiah theih a si. Hriam he mipi sin ai fonmi CDM ralkap 18 cu sing 300 le sing 40 le sing li laksawng pek a si. NUG Ministry of Defense nih hriam le mipi sin a rak i fonmi CDM Major Captain tal in ralkap 18 cu lawmhnak laksawng sing 300 le sing 40 le sing li a pek tiah theih a si. CDM Major Captain tal in hriam he mipi sin aa rak fonmi ralkap 18 cu an rak putmi hriam le raltuknak thilri pawl cu ngiat in tangka sing 300 le sing 40 le sing li pek an si i NUG Ministry of Defense nih hriam he mipi sin aa rak fonmi cu phungning tein himnak pek nan si lai i laksawng zong pek chih nan si lai tiah NUG nih a thanh. Mipi sin aa rak fonmi ralkap le palik thonghra leng an si cang tiah NUG nih a thanh. Sac ralkap nih tilam an phih ruangah Palawa mipi hna harnak an tong. Chin ramkulh Palawa ah Arakan Army AA le sac ralkap karlak entainak a karh ṭhan i sac nih Kaladan tiva chung umkalnak ri a khiah caah harnak ton a si tiah khuami hna nih RFA ah an chim. Palawa le Matupi pehtlaihnak lam cu fur caan ah umkal a har bantuk in hramhram in uknak lak a si hnu ah CDF he a cangmi kahdohnak ruangah cu lam cu hman khawh a si ti lo. Cucaah Kaladan tiva in kal khawh a simi Rakhai ram cu Palawa peng ah a biapi bik a si. A luancia May 26 Palawa peng ah AA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuah hnu in Kaladan tiva hman in umkalnak cu sac nih a phi tiah khuami hna nih an chim. Tilam in kal kan duh a si ahcun sac le mipi nawlngeitu sin ah zarhkhat ṭuan in nawl hal cia hnu lawngah kal khawh a si tiah an chim. Palawa in Rakhine ram Codo khua hi a hlan ahcun zarhkhat ah voihnih tilawng a kal kho nain atu zarhhnih chung cu kal khawh a si rih lo tiah min langhter lomi pakhat nih RFA ah a chim. Sac nih nawl a on lawngah tilam hi kal khawh a si caah Palawa khua ah chiti, facang, cite man a kai tuk i harnak kan tong. A hlan ah facang tunkhat ah thong 50 a simi kha atu ahcun thong 80 a phan cang tiah min langhter lomi pakhat nih RFA ah a chim. Facang man a kai bantukin dasi man zong 1 liter ah thong li tiang a phan tiah a chim. Sac nih tilam an phih caah eidin a har. Khuakhat le khuakhat i tlawn a har tuk cang caah ngandamnak le chiatni ṭhatni a um tikah a har ngaingai tiah Palawa khuami pakhat nih RFA ah a chim. milu 60,000 hrawng an umnak Palawa peng ah minung 700 leng cu Palawa khuachung pumpuluk certual ralzam camp ah ralzam dirhmun in an um tiah theih a si. Sac nih ti lam a phih caah ralzam pawl zong eidin harnak an tuar chih tiah theih a si. Khuami hna caah vawlei tang phummi bom pawl zong ṭih a nun tuk caah harnak ton chih a si. Rikhiahmi hmunhma pawl a um caah lo zong zalong tein kal ngam a si lo tiah Palawa ralzam pakhat nih RFA ah a chim. Palawa pumpuluk celtual ralzam camp ah ai dormi nu pahnih cu eidin a har i mehhang an kawlnak ah bom an i lamsual caah fak ngai in hma an pu tiah a chim. Khuami hna nih an i ngaihchan bikmi lam a phihmi hi sac nih nuhrin covo a buar a si tiah Chin Human Rights Organization CHRO Director Za Uk Ling nih a chim. A luancia May thla dongh lai hrawng ah AA le sac ralkap karlak kahdohnak a chuah hnu in atu tiang kaphnih kar an teinak a fak i a pawngkam khua ah kaphnih nih hmunhma an khuar tiah RFA nih a langhter. Global Chuncung nih CNF-CNA rianṭuannak caah dollar 10,000 an hlut. Chuncung khuami a si i ramdang a ummi Global Chuncung phu nih CNF-CNA rianṭuannak caah tiin dollar 10,000 an hlut tiah theih a si. An hlutmi tangka cu USA Chinland Club Office zung ah Global Chuncung rianṭuantu hna nih US Regional Committee upa hna sin pekchanhnak an tuah tiah theih a si. US Regional Committee nih Global Chuncung phu sin ah lunglawmhnak le thlacampiaknak zong an Facebook camai ah an langhter tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.